tacok pulang bak-bak jaroe peungkhianat nyan uroe nyoe. Nyan ban tujuan tapike uroe nyoe. Cuman agama uroe nyoe beuteudong beukafah di bumoe Aceh, nanggroe beumeudaulat lom, bansa Aceh udeb beuseujahteura. Nyan tausaha uroe nyoe. Karena meunyoe lôn peugah pribadi, hai, meunyoe pribadi lôn, Aceh wajib merdeka dengan cara apapun. Titik. Nyan ka jih kan, ka lheueh tato mandum polisi uroe nyoe, ka lahé ureueng-ureueng chik geutanyoe treuk nyoe ka jeuet tayue prip keu meunan. Meunyoe nyoe ureueng chik geutanyoe gohlom lahé, mantong jeuet tabi saran bagai keu teuntra-teuntra nyang item ikat droe deungon kalimat tauhid, nyang item beudroe-droe ngon Allah. Beutôi, beutôi. Pokok jih lagèe Jadi, meunyoe kira-kira hai item beudroe-droe ngon Allah, nyoe hana payah tatamong keunoe dalam jeumaah geutanyoe lé. Keu nyan, nyan lôn WA bak droeneuh nyan ban kan. Nyan beuneucok keu saboh jih kan. Karena lôn ka sép lôn turi nyan ban. Nyoe lôn peugah inoe ju, maka jih lôn ék malam nyoe nah. Nyan ban supaya Halo, dah, tunggu. Nyang keu nyan ka lheueh lôn puna ni, ka lheueh lôn WA droeneuh bunoe. Jadi lam room tanyoe nyoe, na sidroe ureueng nyang na padum droe nyang lôn turi, nyan ban. Jadi, beugèt tajagalah, nyan ban, bèk sampai meubalot, nyan ban. Jadi na lôn WA bunoe, nyan ban. Gèt. Aceh lam jaroe gata. Lanjut. Bak lôn na WO. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe soal bendera buleuen 12. Ka nyoe, buleuen 12 nyoe tapeugöt bendera, tajok rata rumoh. Dalam bendera tapasoe surat siot. Tapeugah meudeh deungoe. Keu meunan. Peugah inoe teubeutôi jih. Nyan na bak lôn. Na mantong tapeugah ju, beda rayu dah. Jeuet. Gurèe, ho ka aneuk gurèe, aneuk meukalam gurèe, bèk neupi. Iban. Lanjut jih lé, meukalam jih lé. Neulanjut laju. Hai lôn, lôn simak-simak, lôn simak-simak basa lôn ploh lima dua krek ka. Halo, dah turun ko, gada-gada turun, Raja Wali. Lôn simak-simak ilèe neubahasa neupike ju, mubacut eunteuk kira-kira hana meuho lé arah. Lôn peuwet lom maksud. Meunan bacut bak lôn, Teungku Muni. Yes. Nyang penting keunoe nyang ka meuarah laju nyoe, nyoe tinggai tajih sagai na. Beutôi, beutôi. Penting lam nanggroe lagèe nyan, bina wilayah lagèe nyan. Ramé ureueng jak lagèe nyan tapeudong. Meuarah na. Lagèe beutôi bak ulama. Ureueng-ureueng nyoe pih teungoh geupreh cit panglima tu. Nyoe soe panglima, kan? Meunyoe memang ka tapeudong, meunyoe memang teuntra-teuntra geutanyoe ka siap untuk diikat kalimat tauhid uroe nyoe, berarti nyan ka toe-toe ngon ulama cit. Beutôi, beutôi. Kan tinggai sagai tatanyong pajan tagerak buet keu meunan. Ya, ya, beutôi. Nyan teuntra jaga ulama nyan, lagèe tapeugah bunoe goe, tajak berarti bak nèk teuh tapeugah ju toe bak ureueng chik geutanyoe, tajak tanyong beuneutoh, geukheun hai aneuk, piôh lé siat dua uroe, bah lôn jak siat goe. Nyan ban kon talakèe beuneutoh, makanya geutanyoe bunoe, bak soe beuneutoh, bak soe tacok beuneutoh, na kheueh bak ulama. Beutôi, beutôi. Na meunan. Siat geukheun nyoe, dong lé siat dua uroe. Geutanyoe dang-dang tadong nyan, tapeubuet laju, tapeusaho aneuk-aneuk bansa nyang tem seutôt ideologi. Nyan ban laju. Ka plueng geutanyoe, atawa uroe nyoe peureulèe plueng sagai nyoe, Panglima. Latihan beukong. Ha, plueng sagai beuteuga. Meunyoe soal mat beudé nyan, meunyoe ureueng Aceh, nyan keuh uroe raya. Cuba uroe raya. Nyang uroe raya, ubé-ubé na mantong kai teupeue mat beudé. Nyang tapeugah bah beudé nyoe ureueng Aceh nyoe cit lagèe tanyoe peugah méuh tajok sikilo sapo. Hana mungken han geutueng. Meunyoe bak lôn, nan, peundapat. Piôh Teungku Dragon, hai Teungku Dragon, nama kalam dua krek, kadang na peundapat bak droe nyang leubeh jroh. Pokoknya di geutanyoe bèk kiban roh, bèk tameutarék sigoe-goe saho. Tarék lé u timu, tarék lé u barat, meunyoe tarék, tarék u barat mandum. Oh, Fazia. Hai keunoe ju bacut, kiban na droeneuh ureueng Aceh, kiban na peundapat, hana brat meu-ubé jarum, kana jeuet neujok bayangan bak kamoe mangat meutu'oh. Nangkah keunoe watèe, Abu. Man Teungku nyan neupai, Teungku Muni. Hah? Nyang satu nyan, nyan neupai sigoe. Nyang tunyok jaroe watèe han kana, ha, nyan, nyan cit pai sigoe. Nyan ka, ya. Ni ma watèe keunoe. Nya, na cit meukalam, Yang Mulia dua krek, nyang göt, nyang jroh. Pokoknya bèk tamong paki tapi jroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem mandum bah keu syedara-syedara lôn nyang na di ateueh ataupun di teungku-teungku gurèe lah. Jroh, meuteurimong. Tu buet bacut nyan tu. Nyoe bak teumpat. Tu buet that, tu buet that. Su buet ayu. Bak teumpat. Ulôn simak-simak bunoe, sira. Saleuem mandum keu gurèe-gurèe. Cara-cara mandum. Jroh, jroh. Jroh, jroh, jroh. Hana neujok peundapat keu sikrek ngon jeuet taplôh. Nyang neujok peundapat nyang sakét ulèe bak jeuet taplôh. Peundapat mandum ka lheueh geupeusan kan. Cuman cara jih mantong. Kiban geupeugah, meuculok mata meuié idong inoe, meuié inoe siat. Meuculok mata meuié idong, kiban keu jalan nyang keu nyan saboh-saboh. Jalan bendera nyang keu nyan sinan mandum hidup. Nyan peusan indatu terakhir. Jeulaih nyan, nyan beutôi nyan, nyan jeulaih that-that. Maka lagèe tapeugah di geutanyoe bunoe mah nyan tapeugah lom pada Desember nyoe kan. Ya. Sekarang, insya Allah bèk dikabul Allah Rabbi hai lôn pih kan. Hana dikabul Allah Rabbi deungon galampo kali saboh nanggroe ju lôn buta. Nyan trok teuming, lôn peuék malam nyan trok keumandan kompi lôn meudawa, 24 jeuem lôn meudawa. Peue han sah, han sah, han sah. Uroe nyoe MOU, buku MOU kuba nyoe, peue han sah. Meunyoe hana han sah, ka telepon kah jenderal kah di Jakarta ka peugah. Meunan laju neubri jawaban bak lôn uroe nyan. Nyan senjata nyang paleng ampuh. Mandum yo itakuti, ya lé. Maupun awak droe teuh, maupun keudéh Jakarta, nyan senjata nyang paleng ampuh. Nilai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teungku Raja, neupiyôh Teungku Raja. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ka lanjut ju ilèe lôn simak ilèe ho ka trok. Ka pih neutuléh lam buku ka dua boh lemari peunoh. Peutrang laju bèk yo neuh, keupeue yo neuh ilèe Teungku Raja Singa. Hai geutanyoe sabe-sabe payah tapeutrang, seulagi mantong nyawöng dikandong badan, teutap Aceh merdeka. Amin ya rabbal alamin. Jroh. Keucuali nyawöng, nyan hana pat peugah bali kah? Meunyoe malaikat maut ka trok, pane na pat tapeugah haba lom. Cuman uroe nyoe seulagi nyawöng mantong dikandong badan, teutap Aceh merdeka, hana laén. Meunyoe ka muprang kan, awai ngon akhé sikalon ka muprang lé indatu geutanyoe. Teuma biru itu sagai peuseuleusoe. Beutôi gurée, beutôi. Hai meunyoe tapeugah keu merdeka kan, memang Aceh dari awai cit ka merdeka. Cuman uroe nyoe kon cit tapeusalah ureuëng laén, hana tatu'oh peutimang lé geutanyoe uroe nyoe nyang ka geujok merdeka, nyang ka geucok merdeka lé indatu geutanyoe awai bak Belanda, uroe nyoe hana tatu'oh peutimang lé geutanyoe. Hai teuh geutanyoe, hai peumimpén-peumimpén nyang zalim nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, man peutrak tapeutrang that meudeh, si kamu soe mandum mata nyan kan. Cuman uroe nyoe tabangkét keulayi, taneuk cok pulang bak jaroe peungkhianat nyan uroe nyoe. Nyan ban tujuan tapike uroe nyoe. Cuman agama uroe nyoe beuteudong beukafah di bumoe Aceh, nanggroe beumeudaulat lom, bansa Aceh udeb beusejahtera. Nyan tausaha uroe nyoe. Karena meunyoe lôn peugah pribadi, hai meunyoe pribadi lôn, Aceh wajib merdeka dengan cara apapun. Titik. Jangan terus aja, lagée awai ngon akhé geumuprang. Awai ngon akhé geumuprang rhot ho. Kon bak ulama. Assalamualaikum.